Leitung bupi a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin a thakin a ong muak kik leuleu ing. Tuni kei tawh i ngaihkhop ding thu le i etkhop ding video ahih leh pen hih lai-ah i muh mah bangin ah ZDF comedy te live in ah a dotna dawnnate uh kei tawh kibangin ah ngaito khawm ni. In ah Mizote hi leh pen amau identity nei ci ni. Tua lakah Zomite in pen identity cih a kipan hih Zomi cih pen hong kithei kha nai lo. Tua ban bang hang hiam cih a kipanin ah Zomite in ah identity kician tak khat i neih theih nadingin ah koici hanciam ding hiam cihte a kipanin ah amau i dotna le dawnnate le kikup nawinate maw, khat le khat muhziate amau ah ang gento ding hi in ah kei tawh a kibangin ah enkhawm ni in ah a pat pan a tawp dong en in ah i et khit ciangin ah ei muh dan tek comment panin ah ong gelh suk un, ong at suk un cih hih lai panin ang gen nuam masa ing. In ah kam tampi pau nawn lo in ah i video pan pah ni. Tua ciang a khat veivei bang zong, ei Kawlgam bang pen recognized a biang cia state, tun US bang ah bang cia state, tun ko Iowa i zong in ah, Indiana thu, Oklahoma cia state i identity khat bel om veve maw, Iowan cihte pawl maw. In ei identity bang cia geographical identity ci mai ni. In tua pen la thei uh suak ve maw. In Kawlgam a ding a ei geographical identity pen Chin State mah hi veve lai. Ei khel zong sia en denai cih dan a self administration zong khawng, self autonomous zong khawng i neih zawh level tua deh ei titan ci mai ni maw, identity geographical a bang tak a kihih to thei ding ci ni. En tua dena dotna zong bel hong pai to tan cin maw, en tua sungah huam thei ding in ah, hih Zomi cih pen, Mizo dan a identity recognition om nai lo ci mai ni maw. Ahi hangin ah a kician a kipawlna recognition a pia om hiam cih tua maw. En cheh theih dandan in ah cheh ni maw tua dotna. Pu Khat Thang in pan ve le maw. Zel lo dia, lungdam ei. Amah a sak lai pai ciang a nang tung kik ei, tua kei le. Pu Pa Mung ta kik leng a maw khe tha dong ci di ven. Hong thleng kei nong ci kha leng maw. A taktakin tua question pen, bang cia question man lo khat a tuat kai ve. Zomi cih kuan hong recognize hiam ci hi di zanin maw. Tua dan officially a kuan Zomi cih recognize hiam ci hi. A question a om phet a hi pen incorrect question hi. Minam khat pen tua a minam tena amau le amau ko tua hi ung a kici nang le kuama kuama recognize kei kul lo maw. Ei le ei Zomi kici theih ding tua pen thupi masa ci ni maw tua pen. Ahi zongin ah, question a tua mai ciang, a gen to hi le. A Zomi cih pen, dena i gen gensa ZBC bang ngom ciang a zong, Kawlgam bup, Tuiphum kipawlna Chin State a ding Zomi cih pen, a lian mahmah, kipawlna khat hong suak. Tua khit ciang zong a Zomi cih mah, 1990 kum ciang a zong ZNC maw. Zomi National Congress pen hong lawhcing in tua zong pen a minam mah a kusa piu hin, bang le bang le a Zomi pen Kawlgam bup ah minam khat hi ei ciang kitheihna khat. Tua khit ciang a ZCD khawng mah zong ngom to in, 2015 ciang a tua mah zong ah, Zomi cih bang om kei ci a zong, UEC, Union Election Commission tena ong nolh kei hi napi om mah hi ci a, Siapi Tuan No te pawl i makaihna khawng mah tawh deih taka na ki, evidence kician tawh na kilak thei ahih cianga Zomi pen hong sang uh cihte pawl. Tua ciang a Zomi MP khawng mah zong tampi om. Tuna zong America banga, ZIUSA cih Zomi innkuan kipawlna bang om ina tua i draft, minam tuamtuam tawh kisai, ko zong minam neu khat hi ung cih, UNO dong bang, bang cia thusung thei ding muna din muna kiom cihte pawl maw. Tua khit ciang India kumpi in zong lah hih Zomi cih pen bang cia, India gam sunga om, tribes khatin hong ciamteh uh maw cih khawng. Tuna a biakna lamah ci leng zong, Zomi ci a biakna pen pawlpi bang America Zomi min pua biakna a za a sim om ding. A lian deuh a ci leng ZBCA bang maw. Tua khawng ong om in a, BWA khawng ahi zen a, hi America gam a Southern te ahi zen, Northern te ahi zen cih bang. Tuate khawng tawh bang ci a kizom diudeu in minam khat a ong kiciapteh lua kisa maw. Ahi hang a tuate ong ciaptehna pen sanga a thupi zaw pen ei le ei Zomi hi ing i kicih ding tua thupi pen ei maw. Kua American na hihna pen American minam cih bang a taka leitungah a om a suak lo ahi ve maw. A suak tawm in American cih bang, bang ci a ong piang tawm e. Idea sung khat a ong piang tawm hi lele American bang zong maw. Tun ei bang zong hi a citizen ngah ken American hi ta e. I tate khawng suak in amau zong, amau le amau bang kei American hi ing kici kei cih dan hi. Hi in hih minam i cih pen khatna ei le ei mah, ei le ei mah kei minam Zomi hi ing cih angtang taka i kicih ngam ding thupi. Pawlkhat ten na mat pongten tung ua bang kici hiam, Chin kici lo maw, Zomi kici lo pi, mah tawh a tuamtuam kici. Tuate pawl zong pen kici lo ahih cianga a kicih nanga a hanciam ciam hi zaw sak hi ve maw. In kici hi le zong i cih tantan kul nawn lo e. Ahi hang tua a Kawlgam mat pongten i cihte khawng zong a taktak a democracy deih a awng awng buang ding a, ahi mat pongten, Kawlgam i mat pongten nangawn zong bang ci a a paidan a man het lo khat e. Tua America khawng i tun ciang na state ID khat om ziau ding. Oklahoma state ID, Florida state ID cih bang dan maw. Ei state zui a i ID om in tua sungah i minam peuhmah ki-at lo e maw. I min ki-at, i suah ni ki-at mah tawh in tua i ID nambat te ki-at hi ziau in. Kawlgam ah zong tun Kawl naingan yi tama pawlkhat lawmte tawh ka kigen cianga hih Kawlgam ah i mat pongten tungah lumiu le bata pen i phiat loh phamawh hi cih pen gen cih taka ka gen ahi ve. Amau zong letkhan thei e maw. In lumiu Chin, bata Khristian i cih lian cianga Yatha Buddha bek a zong ticket va tan si leng pen Buddha yong mute na ong discrimination om pah cih te khawng maw, zum tuamtuam ah, lai phi leng mah tawh a yashi ahi zong a DSA khawng va phi leng zong a tua pana kukuai di bata cih cianga Khristian i cih nang le ong kipe tho cih pian dan. Ahi limlim pen mat pongten tungah a ki-ap pen i minam le i bata pen at ding hi lai zang lo e, democracy i tel taktak le maw. Tua hi na, a tuate khawng i mi sungah a zau gen khawng, social media khawng om gawpgawp thei in a taktak a hih Zomi i cih pen ei le ei, kei Zomi hi ing i kicih nang le kua dang i ong recognize ti a man ong piuh kei ding zong a kisam hi lo. Ahi hang a kisam ahih phial le zong nak tamai a thauhtha a kician takin om lo khin hi maw, dena i gen teng cin hi. Tua zah cin hi. Lungdam ei, Pu Khat Thang, nong genna kician sang ei. En, comment panin zong Pu Suan Kim zong gensak zel un ci mawk ina. A Zomi lam bang tawh kisai Pu Suan Kim nang a ban hong zom dih o. Comment ten hong phawk sese maw? Hong phawk mahmah ei. Tang peuhmah ing ei. Ina masa na dena i gen Zomi i cih le Mizo i cih ahi zong a huampi ahi pen a kibang hi na. Ahi a, a kidanna khat pen i pau hi. A mi in a kibang hi. Ahi hang i pau kibang lo. Tua ciang i khantohna i gam pen hih international boundary cihna i gam kideina in zong kidang, hong kidangsak ina. India lama Zomi na hi a Guite nei phial zong kena Sailo bang hi le Suantak le Guite in claim ahi ve maw, Sailo i cih pen Lusei nam hi lo. Tua pen Suantak le Suantak Doctor Vumsun Suantak in zong Suantak suan pan boluak suan a kakte hi cina. Guite ten zong ko a hi cin. Ai tuamtuam om in cin ka gen nopna. Tua pen India na om limlim nak le Duhlian pau na zat nak le tua pen nang pen Zomi, Mizo laka Duhlian kampau group. Ahi hang nisuahna lamah ti Tedim pau hi cih dana hih pau Tedim pau hi cih ciang pawlkhatte ki-angtangsak lo in a Tedim tualsuakten tua Tedim awkaih dan a pau ciang Tedim pau sa hi lo. Tedim pau i cih pen a gen noppi pen bang hiam cih leh Zosuan Zotate i pau kamphen a kul lo pen ahi ve. Zomite pau pen maw, tua pen Duhlian pau ahi lo zaw pen, tua pen Zomi pau hi na. En Zo pau zong ci thei. A den a i gen dan a Zo pau i ci ciang khat veivei a tua Zotungte zong Zo pau e maw. Laizote zong Zo pau e. Bawmzote zong Zo pau hi mahmah. Ahi zong i gen nop pen bang hiam cih leh, i ngaihsut det ding pen bang hiam cih leh, a thupi ka sak penpen le mipi in a i ngaihsut det ding thupi ka sak pen bang hiam cih leh, ei pen mi nong recognize hi, recognize lo hi, tua tawh buai lua. Kawlgam pen tu ciangciang gam hoih khat zong piang ngei nai lo. U Nu hun lai gam hoih na sak khak uh le gam hoih hi dek suai lo. Bogyoke Aung San pen a lawm khempeuh a gal piang khin. A lawmte mahmah in zaw that nuam hi mai. A lawmte in that kei le zong pen, a kua hi, Churchill nangin in zong war crime, Kayinte a thah mang tawh war crime tawh a man nuam hi lai. Ka gen nopna, Kawlgam pen U Nu hun lai a hoih i sak khak le a hoih tuan lo. Ka cih nopna self determination pen Kawlgam ah om ngei nai lo. Tena Pu Kha Thang gen dan a EID te a, matpungten te a, biakna bania i minam ki-at kei. US a tua minam le biakna limlim pen federally protected class a kikem sinsen, mi tung a kisai mahmah kisai lo, poimawh mahmah gen nading om le kigen kha pan ding hi den. Tua hi in i gen nop ah hih self identification, ei le ei kilawhna pen, en pen ei ek tum i kici nop lo, kici thei lua hi ve. Tua pen i hih le, min hi kiu teng cih le tua bel thu khat hi in cin, ei kici nop le kici. Pawlkhatte ba tu min phuak in tua pen a tu min a ding a phuahsak pen tuang phiuphiau. Tua ciang khat pen in hehsuak lo lo in kap khia leuh. Tua pen ama mimal i identity ding a kiphuak ahi ve. Tun en Zosuan Zotate hi hang cih pen, den Mizo in Zo khin ta, Mizo hi hang, Zomi hi hang, Pu Lal Duam bangin Zomi hang ci. Tua ciang den a ka gen General Director pa in a Chau Khan a ci, Chau Han a ci pa bangin ei Kuki, Bengal, Chin a kici hang a taktak amau pen Zomi hi ci tak ngial ahi, tua pen India ten. India te galkap mangpi pan Zomite hi ci zen. In ka gen nopna eite in a tua lungtang, tua mindset, i mindset i ngaihsut puak dan pen mite in ong cih nop le cih nop lo thu khat ei bang i kici hiam? Tua pen nidang in a ei mi peuh i kici laitakin a tua le akte le Zoak mah ci veve lo maw? Zovokte le Zovok mah ci veve lo maw? Ei mi vok i cih lopi tua hun in maw? Ei mi ak zong kici tuan lo e tua hun ah maw? In Zo lengthe tua, ei mi lengthe zong kici tuan zenzen lo. Tua ciang mi pilpipite khong in tua hun in Zomi kici se kei ve hang aw, ei mi peuh kici hang ci. Tua man lo kei tua kibang. Ei mi peuh i kicih laitak mahmah in zong Zo lengthe, Zo huihkhi, Zo ak, Zo an mah, Zo an kam mah na ci tangtang ve vawleh i pu i pa ten mate. Tua ci ka gen nop bel ei i self identification pen a diaka a lian penpen gen ni ci leng bel ZBC mah hi. Tua pen a lian pen hi. 53 kum a kikip. A hianga 13 kum maw bang hum khat maw CBC a ciah kik. C ci zel, C lo ci zel, C ci zel, C lo ci zel a cih pen tangtung takpi maw? ZBC pen hong si bilbel in a CBC ang hong pai kik niamnuam in a, tua pen a dah hoih mahmah in tun en ei Zosuan Zota ten a diaka Zomi i cih lakah Mizo ten Duhlian kam tawh identity kine taka kipsak khin. Tua hi leh en nisuahna lamah kamphen kul loin Zosuan Zota ten i identity i kipsak zo ding hiam? Ken tena nung deuh bangin a behlap kha mawkmawk dingin en online teng i hong matpiakna teng tawh themkhat setkan ning behlap kik dingin a ka behlap nop bilbel pen bang hiam cih leh Mindat te pen Philip Mang Thang, sorry, Philip ci kha zian inga, Bishop Mang Thang, Khamtung bup ei a dinga Bishop masa penpen hin a hiang, Mindat ah, tun parish ngah pan, tun, amau a dinga diocese ngah pan Mindat in a. Tua mah ciangciang pen Mang Thang makaihna tawh Khalkha ding hi na, Khalkha ding sang ciang amah Kawlpi ah artist a tu. Tua ciang Pu Lian Khen, Philip Lian Khen, Sia Dawng Piante ama ne om in, hih ama ne ahih leh Tonzang, Tedim, Kawlpi, Khampat, Tamu bat lo ban sak nin Tamu bel pa lian kei na Khampat tua ciang khuam teng pen kamphen kul lo vivo te gam. Mindat ah sanggam daite zong tun amau Khalkha pan a, a bangci dia amau a tuam a diocese a ngah ciang tun April kha ciang kipsakna om, ordination kipsakna om in cin tua pen ah amau zong daite pen amau suakta ta. Ei i suahtak khit nungah tua kuama Kali diocese, Zomi diocese sunga omte i khantoh, i khan hun ta, i paute i kep hun ta, mi teng cih tawh buaibuai lo ding, Kawlte in Ne Win teng buai ciapteh lai-a, na tua ko tua 914 maw, 420 maw, tuate thupi vet lo. A thupi pen ei bang i kici hiam? Min ci nuam nawn lo en i kici ngam lai hiam, a ci ngam lo peuh i hi hiam cih tua pen lungngaih det ding thupi sa zaw ing ei maw, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Suan Kim. Tua nong gen leh biakna pawlpite tawh kisai nong gen leh tun bang zong hi Kali Diocese ci mate, hi Bishop pa i makaihna in ei Zomi identity a zong Zomite recognition damdam a ong lut theih nading hi ta e, aman lam a na sial cih phial hi thei maw, RC ground panin ah in tua khat pen bangci a hun sau hi leh i Kawlgam bang free and fair taka na khat peuhpeuh sem nuam bang, khel nuam zong khel thei lele maw, Zomi, Zogam diocese a ci nial, ci nuam phial zong a maw, hi khawng a zong mau, i Des Moines bang zong Des Moines diocese khawng ci lelun maw, khua mah puasak ai kei zong a min a mah puasak phial zong bel phamawh lo. A hiang ei i identity recognition ban maban khat a pai theih nading lampi khat in kei bang nong gen ciangin a mu sansan, tua mah bang zong Mindat te zong mau tua mah a na hih hi ta e maw. En, tun denen min zong bel neng khat ong gen cin tua ciammuihna zong bel sang ei zong ei le ei gatang kici leng, minam gatang kici leng, gatang kici di ci dan maw, khat vei bang ciammuih a zang ei kaih ciang a mimal min nang a zong hia Pu Khawm Pau in zong zang ngiat in maw, a Zomi mah cin Pu Khawm Pau a banah hun pen in a man bang hangin a Zomi mah ci pah na hiam cihte pua le recognition khat mah hi pai maw tua zong maw. Nang le nang ki recognize ciang midangte na zat ciang recognize suak hi cihte pua. Nang i muh dan le a tua kei ciang kua in a ong recognize hiam maw ci. I Zomi min tua ong gen dih o. Ei, i mai a i pute gen teng kicing in a, kei bang bel Malaysia cini na 2006, 2007 kipat koi tam maw in. Tua UN te na no Chin hi uh teh, Chin mah hi uh teh, na rok bo kibang hi uh teh. Asia lah na na kigawm un ong ci thapai in a. Tua lai pek a Zomi le Chin kibang lo hi. Chin pen Chin hi in, Zomi pen Zomi hi. In amau Chin kici nuam ahih teh amau Chin hi in, ko kici nuam lo kei teh ko Chin hi lo. Kei pen Zomi hi ing, ko Zomi hi ung. In a member tua zah nei hi ung, ko Zomi hi ung ci a. A UN te a naupang vai a na thal nialnial khat hi in a ken. In ka thal nialnial le ci ni na lawm kei bek zong hi sam keng na Pu Zo Khai te zong kuai zong. A kinialnial takte amau zong, aw, hi mai kibang kei Zomi, no Zomi ci, kici na te Zomi hi uh ci eng ci lele. In ei tung a kinga maw, tena Pu Khat Thang zong Pu Suan Kim zong gen dan mana. Nidang lai in tun nung lama online a lawmte na ong khah den kei. I mi muan mahmah Pu Colonel Khen Za Mung bangin ko ei mi kici ung ci mawk in. Tua ei mi bel minam min hi kei na, ei teng i keu te ei mi a kici hi lel in maw. Thu lamdang hi kei na, ama gen pen a le a lo a lawmte na sang in a mu zaw hi ing in a. Ei mi cih takte Zomi cihna mate, Mangte cihna hi lo. In tanglai pek pan ma in a zat tohtoh. In mi dik ci ni, mi pongman ci zaw ding hiam ah, mi ginate le mi hoihte na bel Zomi hi ung i cih nak le, aw, ang ci pah hi. In a Ne Win te, a Than Shwe, a Min Aung Hlaing te hi, i ukna buluhte i ci diam, i galkap migilote i ci diam te kiangah zong Zomi hi ing kici leng, Zomi mang ci lel un te amau zong maw. I ni mipi pil i makai pawlkhat in nga deuh Chin ding na ci puatpuat ahih ciang tua Chin a kici hi lel. Ei tungah kinga. Tua hanga kei zong ka min tawpna Zomi ka cih pen ka sih hang zong ka min a om lai siah Zomi kici ahih teh bang hi ding hiam cih khat kikan den kei ding mate. Cih kei le kei ka kitihmat piuhna ngiat a ka thuah ngiat mah hi in. Ei tungah kinga hi ci hi. Tulaitakin zong kampau phen a kul lo khempeuh in Zomi hi ung ci miau le hang kuamah nial theih dih kei maw. In a na ut lo, a mi it zaw ding maw, a Zomi a lai cih peuh a kawi a, ama a laimal peuh a na khenkhen to cih khawng tua a kawi mi kawi nengneng le Zomi a kici tak lo pawlkhat teng hangah kibuai hi peuh in a, i vekin Zomi hing kici le hang kuamah nial theih dih kei. Mi nawng lai in zong Zomi hi uh teng ci lel ding hi cih kei sandan hi. Lungdam. Lungdam mahmah ei Pu Khawm Pau. Tua nong gen le ei lei kici peuh leng mi nong sang thei ding hi cih pen ahi lua e. US bang mah human right ahi zongin a ei right pen amau hong sang mahmah uh e. In tun cil lamah zong amau hi US bang kei bang ka tuah khak pen a Chin ciang sam kei bang Chin hi lo Zomi ka ci a, tua kipan a no Zomite mah ci a khi ka naseppih lawmte bangin Zomi language and translation nong hihsak thei diam cih zah dong a mate. Hong kigen pai ei kigen peuh le hang. In Kawlgam ah pen i cih taka bel a set khet a set set a, ei self determination om theih loh mana hong kiguang khat le i mai-a paite na a na cih puatpuat teng pen a kizui suak ei nangawn zong noh cu maw kei a tua maw. En tuna gamdang tungte in a thei ta i cianga a tuihual bangin ngaihsun leng Kawlgam lam pan leng khei lo i teh gamdang a ten i hual le hual kik ding Kawlgam sunga maw. Hi pen ei a man hi cia gamdang a ten bangcia i bawhpih ding, bangcia Kawlgam sunga te bang a kicih ngam nai kei zong bel sansiam tu laitaka chini ia cini maw human right pen a takza gamdang a te za sang luai cianga tua pen ei gamdang a te na i hual khawm i hualpih ding. En ahi gamdang tung khin a midangte tawh kipawl theihna peuh cia cina zong kihelhel nawn ding lo ei zong kibang ci a kicing lel cini maw ei muna i sep theihna zong tampi tak om ahi teh tua a thaka kei bang phawk thak ing maw. En chairman pan hun sau veng la le kena Pu Mang Sen, Pu Mang Pi, Pu Pau Mung gen na pam lai dia. Hoih thei mahmah ei, tua ding mah hi ei. Zomi i cih pen bel ei i min, i minam min hi na maw. Tua pen i gen sa mah bana i gen gen lai ding hi maw. Tua lo a midangte zong en amah hong kigen kei le en zong tel tuan het lo i te maw. Hong kicih dandan, hong kigen dandan bek uh tel hi mawk ahi teh. En leitungah minam tampi tak om in a i theih loh zong nak tam lo kei maw, a minthang deuh teng bek i theih hi na, a minthang het lo pawlpi khat maw tawh, banga Ethiopia lam khawng ci mai ne, i mi vom gam lam ci mai nin, tua lam khawng ahi zong Asia lam ahi zong maw tawh a tuamtuam ahi zong i theih nai vet lo le Middle East lam khawng a lom cipi a om ci mai ne. Tua teng lakah mi tawh i kituak khak leh nang kua na hiam hong kicih leh Zomi hing kicih ding thupi maw, tua hi ziau, tua in a hong dena question dan hi leh maw, ba kua in a hong determine hiam mate, ai kei leh hong kipsak hiam maw tawh, pitu ka tihmat piuh ta leh cih dan hin maw. Tua hin, tua pen ei kicih nak leh tua pen ei a kitihmat a piuhpiuh hi ta. In a lai sungah a ciapteh uh cianga tua pen ei kicih dan a na ciamteh uh hi ziau. In a gentehna khat in a University of Oklahoma mate, OU a kici. Hi US a dong sang minthang mahmah khat a, university minthang mahmah khat ahi maw. Oklahoma State a ding a kangtangpi khat ahi. Ama hi minthan napi pen ahi le ama research khawng lamsangah a minthang mahmah sang khat in maw. In tun zong tuate tawh a kiho uh hi ve Zomite maw. Research hong bawlbawl uh hi ve Zomite. Ci hi na tua pen a tua a research a bawl a professor te na ngiat in a kei bang ka kiho cianga pen, kei pen ka min tua ka legal min pen Cin Hat Lang hi na, ahi hangin a ka nickname maw tawh ka mipihte in theihna pen Mang Sen hi. Ka kicih cianga pen a lai sai Mang Sen hong ci lian mawk e. Maw, cihnopna pen ka min neu nangawn pen tua hing ka kicih pen a man tuang zahtak sakpi na tun bang lai hong khak leu pen Mang Sen hong ci se ve. Ciatciat a maw, a legal pai a dang a legal min hong zang khol lo se na Mang Sen hong ci se se. Cihnopna pen hi research a bawlte nangawn in mate tua zah taka mi thupi sakna mate human right hoih taka zang uh ahih cianga maw, tua pen ei le ei in a kicih tangtang ding bek a thupi hi ziau. Min tua ci nidang in ang tua ci he cih tawh tua khawng tawh buaibuai a huah banga bang ngapik dana mate ap tham kei a om ding hi lo Zomite maw. Ne level khat step up ding mate. Tua hi na, tua i ciang nidang lai ang kicih leng kicih loh ci khawng cihte pen bel ei historian la hi lo maw. Eite tamaing sia vive la hi lo ite maw. Tua tawh buaibuai nawn lo ding a. Tun Zomi kici i ciang a, ei i minam pen Zomi, tua pen i zat suak tangtang ding. Tua kawmkal ah khat kong hel nop kik vat ah, tawm khat hong eu pak ning in ah. Hi taktang ah comment ang kah kah khat om in ah. CNA bang ci lenlan ven ah. Bang ah, a min bang klong, klong, klong cih dan ah, fake account dan nam khat a zang hi in cin maw. Ahi ta zong in ah, amah pen thungai ang lut hi mawk ahi ve, ei teng lak ah maw. Tua i tak ciang a, a man zong bel, Kawlpau bek ka bel khenkhen nam bian, a yang, ei pau zong thei kha ding om maw maw. In tua i kei leh, hong mawk lut ken cin. A yang, a thei lo kha zenzen ahih leh. Kawlpau in ah mate, minam vai khawng ah a gengen hi in ah, amau pen a Chin cih pen diktak a hong promote nuam kei uh hi bawk ahi ciang maw. Chin minam, Chin lumyo cih kei pen amau hong hi, hong zuak kei uh hi in ah. Tua pen en la kideihtak lo ci mai ni. Lem lo ahi ciang maw. A tuhpi ahi ciang a, Chin minam cih pen om lo maw taw. Chin lumyo cih pen. Chin pyine bel om mai maw. A mun ahih teh, en ah, a Chin State, a Mangpau en ah, Chin State om mah e. A yang a, Chin lumyo pen om lo mate. Tua dan khat mah bang, i theih ziau ding hi ziau e. Tu laitak a, ei mi pawlkhat bang pen, a tua tawh kibuai tam zaw pian lel maw. Om lo hi, Chin lumyo, a dangten zong ci hi, cih ciang khawng tawh i buaina pen dai mahmah e. Siang ngen le identity lam ah maw. En, tua i tak ciang a, hih a Kawlgam teng khempeuh zong, tua taka Tai khempeuh mate, Kawlgam a Tai khempeuh zong, pyine na hi gai leh maw, Chin pyine, Kachin pyine, Kayin pyine, Yangon pyine, Mandalay pyine, maw taw Magway pyine, Ayeyarwady pyine, hong hi gai leh. Tua hi leh, Yangon pyine hi mawk leh, Yangon lumyo om diam, om lo pah mah lam ahi ve maw. Mandalay lumyo e leh, om tuan lo e, ahi a. En ah, Sagaing lumyo zong om lo e, Sagaing Taing. Tua ciang a, ei zong Chin pyine hi in ah, Chin pyine ah, Chin lumyo a cih ciang a bel, a lai a i genna khawng a bel, a Chin pyine sung a te hi i ciang a pen, Chin lumyo cih hi lel ven cin, ahih hang a minam ah, mate, a mi hi a nam ah pen, om lo e. Tua pen, en pom thei nai lo e. Mi khanglui a hong kisamna, hong kitheihna sa ciang bek mah ultungsak in ah, tua tawh bek ei taitai lai e. Tua ciang a tua pen thei ziau leng. Yangon lumyo cihte pawl, Sagaing lumyo cihte pawl, om lo ahih mah bang a zong, ei zong a tua sungah, Chin pyine sungah, Zomi om sitset, maw taw, Zomite hi hang, cih ziau ding hi ziau. Simple mahmah. Tua pen en, haksat ngaihsut in ah, ut lo teitei. Tua hi ciang a, a pawlkhat a langtai luailuai, mate i Zomi sung pan a. En tua pen, i kipumkhat theih lohna zong na hi pah maw. Tua hi ciang a, i gengen pen bel kipumkhat theih nang mate. A kuakua i zong a, Zomi min a pua kipawlna ahih nak leh, kuamah a kikhen om lo hi hang ci maw. Tua pen, kei san dan le ka muhna hi maw. Tua hi banin ah, kua in ah hong define hiam i cih tak ciangin ah, betuk ah, a team a piuh ta le i cih ciangin ah, ei a mi ngiat nang le kei in ah, kei tua hi ing i kici in ah, tua in ah a team a hong piuh hi ci. A tomin ah kei gen nop kik hong suak en cei le lungdam hi le. Amen. U Pau Mung, nang unmute cin gen nop nei ni a. I Zomi hihna bel Topa thupha tawh a kip semsem in mu ing maw. In tuhun khawngte pawlkhatte 914 Zomi cici in ah, i pu i pate hun lai-a ko bang, Dimte na kici in, Dim ko bang om veuvo ei ve. Hi in ah, tua pen kei tunga tungate hi lai. Bang ci hiam cih leh, a unau khat kiho in ah, a nau kiangah, "Nau, mite in i nu le i pa Dimte ci ve aw," ci. Ka cih takteh, tua lai tang lai peka Dim a kici a na kisamte pen ko khang hi lo, ko tung peka ten nangawn in zong a Dim hihna thei nawn lo. Ka cihnopna khang kilaih toto. Zomi i hihna nidanga khuanono a kisam in ah, a veng min khawng a kisamsamte, a bawng min khawng kisamsamte pen tua teng kitaisan to in, i hihna taktak, i identity taktak, Zo pan, Pu Zo pan a paisuk Zomite hi a ngei, Zosuan Zotate cih i hihna i kitheih takteh, Zomi i zat pen tun khang tampi hong om ta, laikung laidal tawh zong tampi kiciamteh khin ta, mun khempeuh ah bangci ding hia, tunah i cih mah bangah Chin State sunga om in ah tua pen state min paulapa ei, a tua state in ah Chin a kicih mana Chin hi hang ci a, a tua nuai khawngah pawlkhat ten hong thun lut nuam e. Ahi zongin ah Zomi i hihna pen kip semsem, tuhun taktekte bang pen bang zah taka i kihampha hiam i cih leh, gam tuamtuam kitung, mun khempeuh ah Tuna Zomi i hihna pen mun khempeuh ah hong ki-recognize semsem maw. Ei kici semsem, a kici nuam lote a kicih loh zenzen hanga tua a kici nuam lo, Zomi a kici nuam lote bel khatvei tak cianga a mangthang ding e. Nidanga Kawlte a mangthang i cihte dan mah. Kua in muam tum ding, Zomi a kicih nop kei leh amau Khalkha in muam tum ding maw? Ai kei leh mivomte in muam tum ding maw? Ai kei leh mikang in muam tum ding maw? Hi lel. Amau bel a khanggui, khang nih khang thum ah a mangthang ding lel. A hiang a kicite, Zomi a kici nuamte pen kip semsem ding, kip semsem ding, gamdang bang i tun semsem teh, Kawlgam khawngah Zomi nam nih cia hoih takah i bawl theih loh zenzen hang hih gamdang khawng i tun teh, i minam hihna taktak pen deih taka, ni thupi taka i bawl theih na dia a khuan a zi a kingah semsem na hi mawk inah. In, ken bel Zomi i hihna pen kip semsem hi, mi hong langpante pen Zomi a hihna panah a mangthang ding, a tu a ta khangah a mangthang ding lel. A hiang Zomite pen kip semsem ding, phungpha semsem ding. Mailam tak ciangah cinin tua i Zopau ngiat pen pawlkhat ten Zoham sakha ai ve. Zoham le Zopau kibang lo e maw. In nidang lai a Tedim pau i cih nangawn zong pen a taktaka Tedim pau na hi lo in Zopau hi ve tua pen. Tua pen Zopau hi ve. Zoham hi peuhmah lo e maw. In tua pen i khentel theih ding. Tua i Zopau pen bel mailamte bang kici lai ding hiam cih leh tuhun tak ciangah bang a le khangthakten Zomi pau hong ci to sawnsawn lai ve. In ei neu, ei ciangciang a Zopau bek ai thei in. Tua Zomi pau cih om sawnsawn nawn kei cin pawlkhatten letkhan nuam lo lai ve. In Japan gal lai a hunte khawng khang miten bel letkhan zo nai lo. Mailam takte bang pai lai ding hiam cih leh khang a hun dungzui a hong ki-update toto ahih mah banga Zomi pau hong kici lai ding, Zomi culture, Zomi ngeina, Zomi puan, Zomi puan, Zomi bang khat ci hong pai toto ding hi maw ken maw. Hin Zo lengthe bana Zomi lengthe cin tun kilaih ta maw. Ahi ding mai ve. I Kawlgam lamate, India gam lamate a zat theih nai lo hang mailamah i khangthakte gam tuamtuamaten Zomi language, Zomi pau, Zomi culture, Zomi dress, Zomi puannak cihte bekbek hong paita ding ahih cianga mailamah i letkhan theih ding a kilawm bang om lai hiam cih leh tua dana Zomi language, Zomi pau cih, Zopau bek hong hi nawn lo e. Zomi pau cih hong hi to sensen lai ding hi cih pen i Zomi hihna bel kip semsem ding, thupha hong luang semsem ding hi cih kei i muhna hi ei. Lungdam mahmah ei, Pu Pau Mung, kician mahmah ei. Recognition pen ei le ei khit ciangin a damdam in ah hong pai lai ding. Kammal bel amah US nangawn ah zong a kum kum khat a amah research ten a gen ciang a tawm pen za bang kibehlap ci hi in maw. En ei a zong pen hong kibehlaplap lel ding e, kammal hoihhoih maw. En tua pen a tunai ka laisim khat bang hi TDJ kigelh reposition yourself maw. I reposition ding kisam e. Bang improvement i bawl kawm ah maw. En tua mah bang a i culture te ah zong a hiang identity khat bel ei le ei recognize khin. Ei le ei hi khit ciang tua pen i puasak ding mailam hun ah tua. In dena bel tampi tak gen khin ang kua tengin hong recognize khin mate in tua pen i khansak ding, i reposition ding cih tua. Pu Mangpi, nang cian lai ci, na mic unmute cin hong gen dih o. Lawmten gen tek ei ciangin gen pong leng a ci hi ngei. Neng khat ta sung ngei. Lungdam ei, ina a kigensa teng thupi khin mahmah ina behlap ding om sa nawn keng in. No san dan teng mah zong i, ahi hi pah mai. Ina tulaitak bang hang a kisang thei lo hiam cih, mah tawh pawlkhat ten bang hang san haksa sa hiam cih khat zong om kik bilbal in cin. Kei muhna ci mai ni ina, pawlkhat ten Zomi cih ciang ina, extremist, sunya pawl hi cih dan a ong mu le a la om ci mai ni. Tua hi ina Zomi kici nuam teng pen a tang pek nuam hi, tua ci hi, mi tawh kipawl thei lo hi bania. Cih dan pian lam a mu ahih mana Zomi a sang thei lo zong om. Tua ciang ina tua pen ei sung pan hon khat hi pian. Tua ciang Falam Khalkhate lam, Chin Pyine bup a dangte lam pan leuleu ciang Zomi cih tak ciang a pen a bang ci dia, amau a Chin zang lo a, a identity man tak tawh ding i ciang a, tua pen sang thei lo ina, tua en zong la a Zomi pen a Chin tawh equivalent a zong a kizang toto ahih tak ciang a tua pen sang thei lo in, dena i gen zel dan a, a ZBC khong mah khong mah zong a a zet pana si laih ding mah a na hanciam ciam to teng mah zong tua mah hong hi to veve. Tua khat suak in tua khat gen ve nuam ing inah. Tua lo a Pu Mang Sen gen dan mah hi pah lel inah ei kua i hiam cih ei mahmah in i recognize photphot a kul maw, tua ei mahmah pan i pat a kul hi photphot inah. Tua tungtawn a en ei kua i hiam cih i pulak ding tua pen hong thupi in cin. Tua ciang dena ka gen dan inah, pawlkhat ten Zomi ci inah Chin hong kicih cianga i bangci dia tangtel sih tan bang kei maw, tua Zomi it lua kisa cih khat zong om kawikawi in. Tua mun a zong bel a ko kim la pa min a bel a beisa hun ah Mangkang hun lai a kipan inah Chin ci inah kiciamteh hi, ahi zongin ko le ko pen Zomi kici ung ci dan a hoih taka i sinpiah theih ding pen kisam in cin ah, tua khat pen ei lam panin zong presentation i siam kul in cin, tua pawlkhatte pen bangci dia minam it lua i cianga Chin hong kicih khak cianga tangtel sih tan i bat pah lo lo tak ciang zong pawlkhatte dinga ahi lo lam reaction piang thei cih khat zong tua khat ka muhna khat om. Tua hi in ei lam panin ah hoih taka i present theih ding tua khat zong kisam in teh. Tua ciangin ah a dang tampi bel gen ve ding om nawn sa keng inah US banga zong tun sang khawng hi inah gentehna Tulsa banga zong zingsang kung banga zong Zomi cih lai khat maw, tua subject khat Chinese Spanish cih dan pian a subject khat a zong laibu khat a zong kitawi ta hi inah, ZIUSA te hanciamna zong suak in cin in America gam a zong a kipkip ta. Portland lam a zong om ngel hi cing maw, tua pamong pamon thei in cin. Tua dan pian hi lai lam a zong a gentehna inah Nashville lam ahi zong, Kentucky lam ahi zong, koi lam ahi zong i tamna munmun a zong i laite kumpi sungah maw, tua sang khawngah subject khat a let to theih ding tua khat hanciam toto le hang a Zomi pen a kipsak tektek maw, tua a phungvuh tektek suak ding hi hang cih khat gen nuam lai ing in. Tua zawh tak ciangin a tawptawpna ah, i nisim nuntakna kizang gentehna in a zato pai pak ding, appointment bawl pak ding, bang pak ding, campaign kisam, court pai campaign kisam maw, tua. Tua munah Chin zong kisam thei maw, tua, Burmese zong kisam thei maw, tua. In Tedim Chin zong kisam thei kha in teh. Ahi hangin ah a kuakua inah Zomi deih ing mah zong i cih ding tua zong kisam sa ing inah, dena translation tawh kisai bang zong kei bang zong translation ka hih sunsun zong om inah, Zomi English to Zomi, Zomi to English mah zong ka ci hi inah, amau zong tua mah tawh hong zang lel uh ci mai ni. Tua hi tak ciangin ah ei tenga a Tedim kampau Zomi khempeuh inah i na khat peuhpeuh i refer tak ciang, Tedim Chin khawng ci se tuan lo lel inah Zomi mah i cih tangtang ding tua a neu lian in a tua zang to peuh le hang tua mah kizui to le a piang toto, a piang toto hi lo. Innkuante hiam khat in a zong Chin a cih tak cianga amau holh dan khat a a pumkaih dan pian zong om veve inah, ai phial zong en Zomi cih tak ciang ei pau ngiat a cih i cih nopna hi in. Tua hi tak ciangin a neu lian mipi nautang inah i sep theihpi ding tampi tak zong om tuan kei, campaign neng bang neng khawng kisap tak ciang zong Zomi deih ing mah i cih tangtang ding tua khat let tua kizang theih pah ding kei lungsim hong suak khat hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le. Hi mai, Pu Mangpi, lungdam mahmah ei. En, tenai cih dan mah en gen khia le hang mi na tua mah zong, tun hi, amau bel obscure language ci-in a Mangkang ten hi translation LL language line te ka zat teu bang zum pana hi Africa pana te bang theih kiuhkeuh lo hon khat om e. Ahi hang amau a gen ciang a tawpna ciang ei nangawn in i ciaptehpih kul ta e. Ina pau cianga nang tun gentehna Congo pana hong paite bang zong amau language tampi tak om e. En bang pau pau na hiam, bang minam hiam cia en bang cia kilehdot ta e. Ai kei leh i thei uh tun gen Tigrinya te bang, Tigrinya te bang ai leh nang Kunama pau the pau thei ta cih ka dong kithei pah le le kiman thei e. In en gen le hang amau hong gen cianga en tua pen ki-recognize pah le le kithei pah. En a dang zong ki bang ci dia ki-enforce nuam lo e, amau tua kipe nuam lo e, nang tua na pau lo pah kici nuam lo e. Tua mi hi te ca kici nuam lo e. Ai cianga mah ei kici peuh le hang tua kilet khan mahmah e cih tua pen kei bang hong phawk thak sak mahmah e Pu Mangpi. Lungdam mahmah e. Ok, dotna le dawnnate man ta inah hi ciang ci ni inah Zomi i hihna khat maw, ei le ei mah Zomi hi i kicihna bangbang pen miten hong san zawh kei phial zong inah i hihna khat i wen khan di mate, ei i hihna khat i kisak theihpih di le ei hihna khat i pulak khiat di, i pholak khak ding pen kisam hi cih pen hih lai pan ken zong thang pia tuah nuam ing inah, video sau mahmah ta ahih manin ah hih pan khawl bawl ni inah, mailam ah video hoih nono tawh kimu to ni leh lungdam ei. A tawp dong hong etsak a kuamah khempeuh.